aku izin stage videonya ya. Di dunia nutrisi modern, ada sumber kebaikan alami yang semakin dikenal, yaitu susu kambing Milk Fat Faster. Kandungan susu kambing yang membantu menjaga berat badan ideal dan memperbaiki nafsu makan yang berkurang. Ini bukan hanya sekedar minuman, tapi baik juga untuk memperbaiki keseimbangan gizi dan meningkatkan kesehatan secara keseluruhan. Jadi, Milk Fat Faster adalah pilihan terbaik untuk menjaga imunitas tubuh, menaikkan berat badan, meningkatkan nafsu makan, dan memperkaya nutrisi harian tubuh kamu. Untuk ke Atara, bisa DM aku ya, supaya aku bakal kirimin susu kambing Milk Fat Faster untuk dede bayinya ya, dan rasakan banyak manfaatnya. Buat kamu yang memiliki masalah kesehatan